Mba'éicha joaitépa hína los amigokuéra pendeguapántepa. Péina ko'ápe ñañeime jeýma ñakontinua hag̃ua ñarreflexionami hendive ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ñañomongetángo jaju mbeguekatúpe pe Job rekovekuére. Kuehe ñañomongeta kuri omanombaite hague chugui hymbakuéra, iñemitỹkuéra ojehapypa, omanomba ita'yrakuéra. Ha pe arapykuéri el enemigo ndopytái tranquilo ha ou jey voi peteĩ Ñandejára familiakuéra atýpe. Pe Job capítulo 2, versículo 1 al 13 omombe'u peteĩ resumen ñandéve mba'épa la ojehu va'ekue upépe. Ha ou jey el enemigo he'i pe versículo 7 en adelante péicha, Pemoñái o oñepresenta jey la Ñandejára ra'ykuéra atýpe. Ha upéi he'i Ñandejára jey Satanáspe, Rehechápa la che ra'y Job? Eipe'apaitéma chugui ikatu eipe'a ha péro ko'ág̃a peve ha'e ndaipochýi chendive. Ha entonces he'i, ha hepokomíntena hekove jahechápa okontinua upéicha. Ha eikuaa mba'épa he'i el enemigo, ojere Ñandejára opermiti pe moñáime ha oho he'i omyenyhẽte peteĩ kuru vaígui chupe, ipy guive iñakã meve. Ja'eporãse ombotujupaite chupe. Ha mba'e ojapo Job he'i, upéramo Job oguapy peteĩ yvy atýpe ha ojagarra peteĩ kambuchi jekakue ha upévape oñehe'ỹi. Ha upe jave ou hembireko oñepresenta avei chupe versículo 10-pe ha he'i chupe, Nde piko esegíta ndefiel gueteri Ñandejárape a pesar de toda esta tragedia ojehúva ndéve? Ha he'i la hembirekópe, No, jepy'apy'ỹna he'i chupe. No, emaldeci la nde Dióspe, embopochýntema chupe ha emanóntema de una vez, ndovalevéima la pena. Ajépango hypy'ũ ko situación. A veces ojere vai ñandéve ha ni ñande rogaygua nañandeapojái. Péicha jave ivai añetetéma hína. Así que iñimportante ñande ñapensami la Job rekovekuére. Ou upéi tres iñamígo ha umi tres iñamígo ou avei chalái ojapo chugui, nde oiméne ejapo mba'e vai rajeve péicha ojere vai ndéve. Sin embargo, ñande jaikuaa ke Job ndojapói hague mba'evete ivaíva, sin embargo ha'e okontinua ifiél Ñandejárape. Así que che angirũ, noimportái la ojehúva ñande, la ñande la ñandefielséva Ñandejárape, a veces el enemigo opokóta ñande salúre, hasy asýpe. He'íko peteĩ ñe'ẽpe umi hakua ja ipúnta joe, Jóbpe ojerevaipaite, ipýgui iñakãme ikurupaite. Sin embargo, en medio de todo eso, he'i ha'e, Che aikuaa la che Redentor oĩha vivo. Ha'e che rekovépe ahecha jeýrãiti chupe ág̃a ha'e ou jeýramo che restaura. Ha upéicha ojehu la hekovépe kuri ha'e. Upéva ñañomongetamiéta ko'ẽrõ. Así que oiméramo jepe ojerevaimi nde hína che angirũ anítei nde ejepy'apýti. Eñemoĩte Ñandejára pópe káda día, ke Ñandejára en su momento ñanemopu'ã jeýta katuete. Ñandejára tanderovasa ha tehasa porãite ko árape.